Hmaisabik ah nan zaten Bawi Khrih hmin nan kut ka lo kai si. Pathian khuakhan hi a mak zet. Hitawk ra tlawng ding hin timtuahnak nasa zet in kan rak nei. Kan rak nei i, tlawng aw thei ding kan timtuah rero nan a remcang dah lo. Voikhat cu kan mission secretary pa kha hitawk ra tlawng ding a um i, hitawk i sermon nan rak hngak i, sermon a cut ah hmun dang a rak sermon leh lala i, kan lo hmasawng zet. Ziang khal sehla tawk ah hin Pathian mangbangza in caan rak hmangtir cu vek tete khal a um. March thla thar ah ani ka ra tlawng ding a ti, rak timtuah, kei ka ra tlawng ding tin zarhpi ni nikhat ah kan tong aw i, cumi kan timtuah sunglawi te kan pahnih kan va tlawng lawlaw pei kan ti i, cumi khal ah ra tlawng thiam lo in, tui kan nat ṭha lo ruangah hin ra tlawng thei nawn lo in kan um. Tui kan duh ah pastor pa thawn kan run bia i, manmawh zetin zarhkhat sungah kan vun biak awk fuh tikah sangka in rak onsak, caan sunglawi in run pekmi kan hmuh tikah hin lungawi tuk lawmam si ti hmaisa ah run sim bet ka duh. Leilung tlun hi a ropi nasa, hmuh theih ral do hnakin hmuh theih lo ral do hi a har zet in ka ruat. Tufangte COVID virus kan do tikah hin caan tampi ah hin kan thinlung thawng in thla, theih lomi ṭih ciammam hi a poi zet si, theihmi ṭih hnakin. Cucu a si i, ka ruai thla ka cam zetmi cu Pathian he ka nunnak i fiangter zetmi cu ziang a si tiah cun, Bawipa i tawk a ti ni lo ah cu a bang lo ding ti cu fiang tein ka thei. Curuangah cun ṭih tuk ding khal a si, ṭih lo tuk ding khal a si lo. David siangpahrang Bawipa in mipum cazin a siar awk tiah Bawipa thinheng tuk ni thum sungah minung 70,000 an thi i, a Bawipa i tawk a ti cun an dam si mai. Bawipa in leilung tlun hi vekin hrem lo bang sehla, ziangtiin thuṭhennak ni ah Sodom le Gomorrah le Noah san i minung pawl in Pathian ṭih an suai ding sisi ti tla i ka ruat. Ziang si tiah cun leitlun minung pawl kan sualnak kan umtu dan zia hi Noah san le Sodom Gomorrah thawn ka vun tahṭhim tikah Bible sung tikah hin ziang ce saw an si. Cu lawng si lo in kan Bible ca sungah, Semtirnak sungah Abraham hman khan voikhat i Pathian a biak ding caan i daithlang tak i a rak ihthah ruangah Israel miphun pawl in kum 430 sal an tang ti kan hmu. A hleice in Laimi pawl kan Pathian biak dan zia le kan lungruh dan le kan kelkawi dan pawl tla hi vun ruah tikah Abraham kum 430 dan a pekmi voikhat te Pathian biak ding a daithlan ruangah le Pathian biak ding a phelhsolh ruah kum 430 ah miphun in an co i, Laimi pawl kan umtu dan zia khal hi ṭih le khur ding hrem hi kan cuh thlang ko lo maw ti tla hi ka ruat zet. Ziang khal sila Bawipa i ni a thlen tikah cun hi natnak sung khan kan luat ding i, natnak sung khan mualpho in kan um lo hram ding ti hi thinlung sungah cam ding thla kan cammi si. I tufangte hi malten hmaisa thu ka lut hlanah keimah ka dinhmun kha CBNA thu tla malte run sim ka duh. Tu hi santlai lo bik ka si nan CBNA tu he General Secretary ṭuanvo kaitu ka si. Culen Falam International Chin Christian Fellowship ti Falam Zoe Kohhran ti um lo, Kohhran zate komkhawm i Kawlram thawi leilung tlun pumpuluk din khawmnak ah khan 2017 President ṭuan ka kai i, kum tin Kawlram khawmpi kan, tui kum tla khawmpi kan tuah ding kan ti nain kan ṭul ta riai i, hi ruangah na kum khal atu cu min ke kan kar. Culen tu hi kannih khal hi Southern Baptist Convention kan si, kan si i, South Carolina Baptist Convention hin a hleice in Unreached Places an ti cumi ah khan Kawlram, Mandalay le Rangoon karlak ah na zet mission hnaṭuan cutawk ah hin le Vietnam le Cambodia hna cutawk khal ah hin an mission board sungah in rak tel ve i, anmah thaw khan hna kan ṭuan. Ka kohhran ah pastor ka ṭuan i, ka lamzin hi South Carolina in zung ka hung kai i nai 8 mawng a si. Ka lamzin hi khuitawk an um ti le lamzin parah ti hi si ringring. Te cun Pathian caan ṭha in run pek hi vek ten rawngbawl tlangnak caan ṭha kan ngah tikah kan lungawi zet. I nan kohhran hi CBNA kohhran sungah kan rinsan zetmi kohhran, nupa dinhmun dingtu kohhran rori nan si. Hna kan ṭuan tlang tikah contribution tla nasa in rak pe. Culen kan komkhawm awknak hi a sumpai le contribution sawn si lo in Pathian thu sawn a si. Kan treasurer pa lawnglawng a ra suak ringring, midang zungah nan ra suak lo tikah tangka kan rak pek le tawk zo in ti te si ke maw ka ti, ka thin a nuam lem lo caan caan le. Cunah cun khai sumpai treasurer pa lawng kha si lo in nu upa khal, mino upa khal, Khrihfa upa, kan chairman pa hi voi hnih lai in ra leng i kan lungawi zet, kan hna ngam zet. Zung khalah ra awla zo kan um la kha hi zung khi CBNA ti nan mai ta rori a si, kan zaten ke kan kar tlang pei uh ti khal cu ka lo sawm bet duh. Cun Pathian thluasuah lo pek i tawk kawhhran hi thlarau lam khalin pastor ropi nan neih tikah Thuthang Ṭha lamah thlarau lam tirawl khal a tampi zirsuakmi nan nei. Lengtlun lam khalah training tampi nan tuah zirsuakmi nan neih tikah hin nan zirsuakmi le Pathian ram mission na ṭuannak mission mei nan neihmi pawl hmuahhmuah i CBN in rak burh ve hram uh, nan zaten rau la kan ṭuan tlang vial Pathian hmin sunloihnak dingah nan zir thiam i kan bur khawm ding i leitlun lam khal in seh kan lo rinsan, thlarau lam khalah kan lo rinsan. Kan ṭuan tlang thlun kan zaten hi CBN kei ka ta si cuang lo, kan financial secretary pa ta si, mission ta si, kan zate ta si tikah a thupi bik cu Pathian hmin sunlawinak ah tling lo tlak lo kan thiam lo mi tete maw kan thiam mi tete kan kom khawm ding a sunglawi zin feh suak ding ti hi run sawm bet ka duh. Tufangte CBNA hin mizan ah Ellen Thawng ah khan kan upa Tuaksawn khan in thihsan i rinlopi in mithi kan nei. A thi dan te khal kha mithi tu laifangte mithi um ve te cun a lulu ten COVID kan puh thli, COVID cu si lo nih kha, damlo ringring a rak um i a ke damlo ring thla thum thla li hnaṭuan thei lo in a rak um, a um hnuah hna va ṭuan i cu taima tuk in mizan sun ah khan OT a va ṭuan tikah minung malte lawng an ṭuan i a va tlu, a ke dam lo ruangah a va tlu i a lu a khawn i cuti thil an ta si i minung tampi cun kan thei ding. Kawlram ah Laitlang ah hman lawng rak mawng hmaisa lam pawl a si i fel zet kawhhran khalah rinsan zet mi te si, innsang a tan ta mi seh kawhhran hrangah thlacamnak thawn in rak cing mang hra tu kan AGS pa hin a va tawl rere rau ni kat ding ti kha cu kan dinhmun sela. Tui pandemic sungah hin CBNA nubu pawl khan tampi hna nan ṭuan tu tla cu Chin Early Childcare Development Network ti khan nasa zetin Kawlram sungah hin tu hi ke nan kar thar i tu kan lo ci, kan lo than thei rih lo. Kan form up rih cumi i hruaitu pawl cu ziang si ti len, Sama Luai Zing tla kha Bahung i himi Kale Tunge mi a pi nge zi wan ci ṭha na ngun ce zi hmuah si cu i sin, ton, ziang sta, Minta ti Hornbill Coffee Company i an director nu tla hi lam a si cu i sin Matupi ta tel cu i sin, Ngun Thawng Mang, Sa Ngun Thawng Mang te Sama Mama khami khan Kawlram pumpuluk huap in si lawng si Lai, Kawlram ummi Laimi huap in cumi kha nubu pawl hnaṭuan nan thawk. Cumi cu ziang si te tumtah mi cu nauhak pawl hi upa hnui Pathian thuzar awk cu American ram i kum 40 hnu i thleng pawl i ngapi ei hlah kan lo ti tla cu har nasa. Curuah cun nauhak te Pathian thuzar kha ṭha sawn tiah nubu pawl in kum 5 an kim hlanah Jesuh Khrih i rundamtu le ka Pathian si ti an pom theinak ding timtuahnak tumpi a si i cumi kha thlacamnak thawn nu pawl ṭan rak la cio hram uh. 1 hour mission te seh cu i sin, 111 te seh nan ti thei tawk rak ra ula cu i sin, mission field rori atu kha cu upa pawl thlarau cu kai a har tuk, a har deuh ti kha nan ruat. Zo cio kha kan hmuhmi si tikah mission field ah khan mucu tlawng napin kan tlawng 12 tuikum kum cem hlanah tui kan ong ding cumi hrang kha thlacamnak thawn rak timtuah cio hna nubu pawl nan hnaṭuan hi na sen ṭuan cu i sin, mission lam khalin tunah hin Mungzua khalah rawngbawlnak innpi in sak rero an ṭheh zik te na zetin ke an kar cu lawng si loin tu kha hmun dangdang i tui Chinrun i mission field ah, Chinrun kan mission, Baptist mission field ah khan hmun dangdang i Falam unau rawngbawltu Myitkyina lam ti vek, Saingtawng lam, Lasu lam ti vek khatin hmun tintian i Falam mi a pirpang ummi pawl khal khan mission kan ṭuan tlang tin rak kom vivo i tam deuh cak deuh i hna ṭuan tlang thei ding in a thupi bikmi cu kanmah kan zaten kan ṭul a si ti run sawm bet kan duh. Curuangah kan zaten ṭan kan la tlang ding Pathian hnaṭuannak ah kan kut dawng si aw tein kan zaten hmai kan nor ke kan kar tlang ding. Meeting te seh, nubu meeting ah, mino meeting ah kan dung BM kan meeting, EC kan meeting, emergency kan tuah a remcang deuh deuh. Cumi khalah nan ra tel thei ringring i kan lungawi zet. Hmailam khal a si len kawhhran hruaitu, mino hruaitu, nubu upa nan zate in hi vek te kan ton awk thei ringring nak dingah kanmah khalin kan thinlung zaten kan lo ruahsan i Kawl dan takte kan lo hmiau len ringring si ti khal hi run sim ta ka duh. Cu sela kan sim awk cawk awk le sim cawk awk ding a si lo i thawmvang kan sim than aw vivo ding, media lam khal cak deuh in thuhla lo theihter vivo kan tum ding. I tuisun ah Thuthang Ṭha lamah kan ke kan kar ding i Thuthang Ṭha hi tawkah hin kan ruah tlang ding i ka run hrilmi cu ziang a si tiah cun Johan bung 5 cang 1 in cang 18 sung a si ding. I Bible cu ka run siar nawn lem lo, nan pakhat te tal cu ka run siar ding lo len kan GS pa ra i Bible siar a duh duh a sim in ti pang ding. Khami Johan bung 5 sungah cang 5nak le cang 6nak ka run siar ding, a thawk in kan sim ding nain. Cutawkah mipa pakhat kum 38 kum khat sung a nami a um. Cang 6nak ah, cutawk ih a ih ringring kha Jesuh in a hmuh ih kum reipi a na zo ti tla a thei. Curuangah Jesuh in, "Dam na duh maw?" tiah a sut. Jesuh in, "Dam na duh maw?" tiah a sut. Tuihsun ah himi Baibal cang thawn thazaang kan lak tlang ding, thutlang kan khaikhawmnak ding ka hril duhmi cu dam hi kan duh taktak maw timi a si. Pathian thu a thar in thluasuah in peksak hram seh. Thlacamnak kan run nei ta ding. Cungnungbik kan biak kan Pa, kan Pathian, kan lungawi tuk. Khua in khansakmi tikcu sungah na Thuthang Ṭha ruang pawlkom awknak kan neih tluk ih manhla hi a um lo. FCCI zumtu nu le pa, u le nau pawl thawn hivek ih thazaang kan lak khawmnak ah nang in in run telpi awla kei na salpa ih run thup in Thuthang Ṭha nang run phuan suak hram aw. Kan tikcu, kan caan, kan nunnak na kutsuah kan lo hlan. Rundamtu Khrih min thla kan cam kan Pathian. Himi kan Baibal cang sungah hin cang 1nak ah khan a tar aw langmi cu Bawipa Jesuh Khrih kha Jerusalem ah a hung so ih a ti. Puai tumpi hmang dingin a feh. Puai hmang dingah feh Israel miphun, Judah miphun pawl in puai tumpi pathum neihmi an nei. Cumi cu sunglawi zet Jerusalem ah an hmang, cuih puai tumpi hmang ding cun a va feh. Cang 1nak ah cuih puai hmang ding Jesuh Khrih a feh. Khawm dingah feh, cumi tikah a cang 2nak ah tuu kotka a ti. Cumi tuu kotka a lut zawngah thil a hmuhmi thu a sim. Tuu timi kan thinlung sung ih kan ruah ih kan theih dingah cun ziang a si tiah cun a nun a nem zetmi, mahte khal nung thei lo, mi zawn ih hmikhu deuh ringring nungtu khi a si. Ziah si tiah cun khua lam hlapi a hmu thei lo. Asinain tuu cun mi a khit dah lo. Amahte um ih dai tein a um, cutikah khat a tuu kotka ti a duhsannak kha ziang a si tiah cun mahte nung thei lo, Pathian zaangfahnak lawng ih a beutu minung pawl an lut an suah theinak, kilkhawi tuamhlawm ṭul pawl an lut an suah theinak ding sangka ti khal in khatlam zawngah cun khatawk zawn kha kan lan kan sim thei. Cumi sangka zawn a lut zawngah a ti. Manmawh zetin puai feh ding cu tuihsun khawm kan rat zik tikah cun thawsat zet khal le khawt kan hruh ih kan hngawng kan zi pawh ih but thawn kan ra ih mekat phunphun kan thui khawm ra ding cun timtuah zet kan ra. Bawipa Jesuh khal kha timtuah takin a feh puai hmang dingah. Asinain puai focus in a feh ko nan khai puai hnakin a hmuh tonmi a kiangkap khai tuu sangka kiang a vung lut ih a hmuh tonmi thil ruangah Bawipa Jesuh Khrih khan a puai feh ding ih a timtuahmi a ding te khalam a vun hoi. A vun hoi tikah ziang a si tiah cun hitawk ah hin cang 3 cang 5 karlak ah khan deu suanmi inn panga a hmu ti thu kha hitawk ah a lang. Cuih deu cu ziang si tiah cun an suang ih a tlunah khan nisa lo ding an khuh fangfang hrawng kha si. An khuh fang khami a hmun ah cun ziang si tiah cun Bethsaida tikhur a um. Cumi an hngak. AD 400 hrawngah Saint Augustine cun himi deu suanmi panga hi Moses ih danbu panga thawn a run tahṭhim. Hitawk ah simmi cu deu suannak inn panga sung ih ummi pawl midam pakhat hman an um lo a ti. An ke a bai, an mit a caw. Kebai pawl cu an feh thei lo, ṭha tein mitcaw pawl in khua an hmu lo. An zeng, an tho thei lo. An zawng hniaphniap. Sim duhsan cu dan sungih a ummi pawl cun khai thlam sungih a ummi pawl kha midam an um lo rengreng. Dan sungih a ummi pawl hin ziang a si tiah cun dan sungah dam ngaingai theih lo ti kha a langter duhnak a si. Mitcaw, kebai, kezeng, mizeng. Cuticun an hngak ṭhepṭhep. An hngak ṭhepṭhep tikah ziang si an hngak ti sa hnuai kan vun zoh tikah hin Bethsaida tikhur a cang la an dawp ding ih cuticun damnak kan ngah ding ti kha an ruahsannak cu an mai lam ih dan lam ṭha an ti le kan mai rem kan ti dan zia dam kha an tumtah si. Judah miphun pawl hin an khuaruah dan hi a dang ve zet ṭheu. An hnen kan va thlen tikah an lungruh dan zia hi Laimi thawn kan bang vang vang maw ti ka ruat nasa. An lung le ruh, hnihsuak le an paih, mibum le an paih, tawhthai le an paih, cu pawl sian nih hi an khuaruah dan dang zet. Prophet Isaiah simmi ah khan BC 700 hrawng ah rak sim i Messiah suah ding thu a sim. Prophet Isaiah in Judah pawl cun Pathian thu in ziangtin a sim ti sawn hnakin anmai khuaruah dan in Messiah ziangtin a suak ding tin an hngakter i, anni ruah dan cun Messiah a rat tikah siangpahrang vekin a ra ding, mi ropi ngaingai in ra ding ti khan an ruat. Anmai ruah dan vekin Bawipa Jesuh Khrih a ra suak lo tiah tuisun ni tiang an cohlang thei lo. Bethsaida tikhur khalah khan anmai ruahnak cun tidai a cang ding, kan dawp ding i kan dam ding ti kha ruat in cuticun an hngak in tilikap ah an um. Bawipa Jesuh Khrih in a hmuh tikah hi dan sungah, hi thlamte sungah minna hlirte pawl hi hi tikhur hngak ngai cun an dam suak thei lo ding ti a hmuh tikah Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak a van. Bethsaida timi hi khatlam zong le si ahcun zaangfahnak, Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak hman si. A va nei a zoh tikah Bawipa Jesuh Khrih kha zianghman an rak ngaihsak cuang lem lo. Ziang ruangah si tiah cun Bawipa Jesuh Khrih kha ngaihsak sawn lo, an ngaihsakmi sawn kha cu khai tikhur sawn kha an cuan in an zoh ringring. Tikhur an damnak a um ding ti khan an rak ruahnak kha tawk a feh thluh tikah a kiangkap i Jesuh Khrih a rat tikah zo a si ti khal an thei lo. Tulai kan fale pawl kem duh tawk te an lek ahcun kan kiangah zo a ra ti khan thei lo. Innsang pakhat ka va ve, kum 6 ti hrawng kan fapa te kem kha lek i thuah rero, va beng i pak i vun thong cu, i vun zoh cu a pa ṭa pak. Wow! A kem sungah thinlung a um sungah a kiangkap ah zo an um ti khal a thei lo. Cuvek kha pawl khan an thinlung kha Bethsaida tikhur lawng a um tikah an kiang i Jesuh a ummi kha an thei nawn lo. Tuisun i zumtu pawl hin ke kan ti aw phah phah deuh mai ding. American ram kan thlen tikah kan nuam, motor kan to, inn ṭha kan um, hnipuan ṭha ṭha kan hruk. Pastor pakhat tla cun boot 22 ka nei, ka hruk cawk lo a ti. Goodwill in a leimi maw ka ti, lam lam phuat pho rero i ti. Covid natnak sungah hin kan ṭih tuk i biakinn thlen lam lam tla cu kan ngam lo. Kan dungah kan zut secretary pa thawn telephone kan biak, kan biak awk lai ah a el a nai i a bawktari zarh thum sung ka i biak ruangah si ka el nat Covid i son si ding a ti. Zoom i Bible training kai hman an Covid suan aw dingah kan ruat. Asinain hnaṭuan lamah cun OT kan ṭuan kan ti ahcun thih ngam thak in kan ṭuan. Khuh le khak cing khan kan ṭuan. Ke tangka lawnglawng kan zoh tikah, dollar lawnglawng kan zoh tikah, kan bill lawnglawng kan zoh tikah, kan kiangah training Bible class um maw ti khal thei nawn hlah. Khawm caan a si le si lo thei nawn hlah. Tuizing khua ka ruahmi cu FCCI kan va kei pastor te nupa thaw lawng ten kan khawm ke maw ti ka phang zet. Ziangahtile Covid a cawngpi ai khawm lo hi a nuam zet si. Mak lawlaw si. Nan tampi kan rak khawm thei tikah ka lung a awi. Cumi pawl cu si, cutikah Bawipa Jesuh Khrih hitawk ah hin a va feh tikah hin zianghman rak dil ding khal an thei lo, an zoh men. Zoh a si ti khal an thei lo. Lu ṭhek ah lu be rak ruat men. Bawipa Jesuh Khrih le a zaangfak tuk. Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak hi nangmah le keimah in kan theih le theih lo sawn si lo. A zaangfahnak hi kan theih lo lai khalah kan parah kumkhua hmun ringring. A vai thlam sung cun a vun zoh. An natnak cun zau pha cun to rero. Kan u le pahnih Bangkok ah ka rak hmu i, anmah cu hi kiangkap thlengnak Australia thleng lan. an vun ṭhua phah i ihkhun ah an it i kap khi tawk le tawk khat an um. An ri tuk i an tho thei lo. Khi zu lawng kha si lawn a zawng deuh pawl khan vun hmang hmang kan u le an si. A cucu thu lek an el aw, ziang so thu nan el awk rero kan ti. I thawh thei lo cun thu el awk kan ka te tal kan el awk lo an ti. Cucu thawng awk ding le an ban a thei lo, an tho thei lo, an cil an phui a ciam am pacang pi rori kha lai kum 30 pan un cin hrawng si. Mak khi ka ti zet. Hi thlam sung i um pawl, khum a pawl khal kha thu an el aw rero ko ding. Kum 30 le kum 8 hmun khat i tho thei si lo, zeng thawi vun um tikah cun a cu lo an thu el lo, an phun an ciar rero ding. Laimi vek tla cu an phun an ciarnak ah an inn hman a bal thluh zik ding. Cutin an um a hmuh tikah Bawipa Jesuh Khrih hin a va pan, a zaangfak tuk hai, an tuarnak an harsatnak a theih tikah a va pan. Hi pawl hi dan sung lawnglawng i hi thlam sung lawnglawng an khum a si ahcun an dam thei ngaingai lo ding ti a va pan. Culai fangte hitawk kan Bible ca sung ngan kum 30 le kum 8 a zeng pa kha Bawipa Jesuh Khrih in dam na duh maw? Dam na duh maw tiah a sut. Ka fapa dam lo i ka lu na tuk a ti. Pate Tylenol ei aw a ti. Doctor maw na si? A duh bak lo. Ei aw le na dam ko ding a duh hrimhrim lo. Nang cu doctor na si lo pi a ti a duh lo. Bawipa Jesuh Khrih in dam na duh maw tiah a vun sut tikah mina pa kha cun a zum tuk lem lo ding. Jesuh parah a zoh te Bible sung tawk sung khal a simmi cu ruahsannak pakhat hman Jesuh Khrih a nei lo. Zoh lem lo ten a rak simmi cu kei cu ziang a ti, bawmtu zohman ka nei lo a ti pakhatnak ah. A pahnihnak ah tidai a cang caan ah mi in cuh ciammam i kei mizeng cu ka thawh hlan ah mi an dawp thluh i ziang tik hmanh ah kei ka dawp man dah lo, kum hi zat ka um a si ko a ti. Tuisun ni tuisun caan ah Bawipa Jesuh Khrih in ziangtin na um ti kha sut lo. Dam na duh maw a ti i amai piak ta na hlir te kha rak sim si, amai duh dan khan. Tuisun ah zumtu pawl kan nunnak ah Bawipa Jesuh Khrih in kan inn le kan lo le COVID piatina kan tonmi kan natnak pawl hi Bawipa Jesuh Khrih in a thei lo a si lo, kan harsatnak hi. A thei ko nain Bawipa Jesuh Khrih cun cumi sawn hnak khan thinlung taksa thlarau ah dam nan duh maw ti sin sut. Cumi in sut lai ah kannih cun mizeng pa vekin kan harsatnak kan rak sim ciammam si. Harsatnak kan rak sim, cumi khami ti kha rak sim ciammam thlang. Neta bik ah cun dam cu ka duh ko e, a ti. Bawipa Jesuh Khrih hin amai a duh i a ṭong le a rel le a simmi hnakin a ṭulmi a thei fiang sawn. Tuisun ni tuisun caan ah kan thlacam hman kan thiam bal lo. Kan ṭulmi dil man Pathian hnen i thlacam le ziangmi kan ngen ding, kan dil ding ti khal kan thiam lo. Falam ah cikcin thlacam in 2007 thla 4 sung kawhhran zate komkhawm kan rak. Zan ah khan veng pakhat i kawhhran pakhat i nubu kha thlacam thang i zinglam 2 hrawng ah cun a lung kha hman deuh lo si ke cu. A fapa i hmin a vun ko i cumi pa he a rak it zo ke maw ti thlacam ah au ciammam. Ziang thla ka cam ti khal a thei nawn lo, mawl mang in a kiangkap pawl an hi ai ai na ṭong sual in zinglam 2 a si thlang an ti an colhter. Cikcin thlacam ah ka sim duhsannak cu ziangmi kan dil, ziang thla kan cam ti khal kan theih lo lai ah Jesuh Khrih cun kan ṭulmi a thei pa i hnenah thla an camsak ringring si. Himi pa khal a ṭulmi kha Jesuh Khrih nih a sim lamlam cu sim hlah, a thei lo. A tili dawp kha hrangah thupi bik kha a ruat. Asinan Jesuh Khrih cun a hrang i thupi bik kha cu a run sim. A hnuai ah tawk kan Bible ca sungah hin ka duh e tiah a ti ve te. Rak cohlang hlah sehla a nunnak ah damnak a ngah lo ding. Jesuh Khrih a zaangfahnak i pekmi si ko nain ka duh e ti a ti ve ten Jesuh Khrih tho aw, mizengpa tho aw a ti ter i a lau duk dih ke cu. Tho aw ti, a thawh lawng kha si lo, hnuai kan vun zoh tikah na ihphah kha la aw la feh aw ti. Sim duhsannak cu khatlam zawngah hi thlamte sung na um ringring ahcun na dam dah lo, tho awla feh aw suak aw. Daan ih ṭemṭawnnak sungah hin dam ngaingai theih lo. Tho awla feh awla ti a feh. Jesuh cu ziang a siar cuang lo. Zo in i damtir ti khal thei lo. A puantom cu pu luai lo ke, feh mei ke cu. Judah pa pawl in Sabbath ni a si tikah zo so a lo damtir tu thei hlah. Kawlram ih ral a rak tam zet lai fangte ah Kawl ralkap an rak tingten nu fale pawl zirhmi a ṭha bik cu nan chairman pa te tlangtluan lam cun an timi cu ralkap pawl ih thu an lo sut le matih bu ti aw ti khan fale an zirh ti. Fale lawng si lo, an nupi, an nu bik kha Lai ṭong a thiam ih thiam thei lo ti zong te cu si lo deuh hmang. Cucun an pa khan matih bu ti kha an nupa an zirh ciamam ti si. Ralkap pawl cun ran nun matih bu ti, nan pa hmin zo si, matih bu. Na ei zo maw, matih bu. Matih bu lawnglawng thei tu ralkap an rat le matih bu na ti thluh ding a ti. Ti ngaihnak an thei lo, ralkap khal matih bu an ti an fehsan ti. Hi pa hi an rak sut tikah zo si lo damtertu te, mah ti damtu rori thei lo matih bu va ti ve cu te khuaruahhar za ngaingai si. Her luai lo puantom cu a phur. Biaknak lam hotu pawl, dikhon pawl an rak sut, zo si lo ti damtu an ti sut. Matih bu, matih bu ti si ko. Cuticun a va feh hnuai lam kan zoh vivo tikah hin a damtertu ih par hnakin a damnak par lawngah a lung a awi. Ziangruang ka dam ti khal a thei lo. Zaangfah, Khrih zaangfahnak ruangah ka dam a ti, ti khal a thei lo. A taksa a dam ih a itmi a fehnak par lawngah a lung a awi. Tuihsun ah kan lungawinak hi a Jesuh Khrih ruangah si, khuitawk kan lungawi. Kan ruat awk ding. Cuticun a va feh, a vak, a va tawi ih biakinn kiang a si le biakinn sungah a vung thleng. Jesuh Khrih a rak um. Jesuh Khrih cun thu a sim rero tikah i damtertu pa si ti an in a thei cuang lo cu khalah. Sinain hitawkah hin ziang si tiah cun Jesuh Khrih in tuah cun na dam zo ti. Midam na si zo, va sual nawn hlah. Bawipa Jesuh Khrih cu i natnak le sual nawn hlah timi cu mizengpa kha na dam zo si, va sual nawn hlah a ti. Ziang ruangah si pei? A sai lo tuk a bang. Cumi Jesuh Khrih in a vun biak ve te, aw, hi pa hi a sual i tidamtu ti a fiang aw. Jesuh Khrih a theih fiang tikah cun a lungawinak kha tidamtu pa i tidamtu cu zo a si ti kha a auter i ralṭha zetin. Khatlam zawngah cun hmaisai kan sim zo vekin Sabbath ni i thil an tuah a si ahcun, hna an ṭuan a si ahcun lungto den that ding si. Nan pa ṭapa thawi Holy Land kan feh ṭha Sabbath ni tlawngkai ning a zan kha cun kan hotel le sangpi si, dat hleka pathum an um, pakhat lawng an ong. Mikhual le kan tam tuk zia si pei kan ti. Laimi cu kan hngak thei si lo, ṭum zik le sang tuk fawn ṭhat riat tua lai kan riak tikah tlawngkai ning a zan cun an Sabbath ni kha cun dat hleka rori an khar tu pakhat te lawng an ong. Cutluk in thupi an ruat. Cumi tikah Bawipa Jesuh Khrih kha hi pa si tidamtu ti a ti tikah annih hruaitu pawl kha cun Jesuh Khrih mizonzai rethei a tidamnak khan Sabbath ni a buar maw buar lo timi an dan sung an rak buai sal. Va sual nawn hlah a timi te khan ziang a si tiah cun dan sungah khan va lut kir sal nawn hlah ti kha si. Dan i ṭemṭawnnak sungah leilung tlun tisa duhnak ah va kir sal nawn hlah. Na tangphah na zuar zo, na feh zo. Na kir sal a si le na hrangah ṭih a nung tuk a ti. Pianthar hnu i tluksiat, pianthar hlan i tluksiat, pianthar hlan i cu tluksiat a um lo ding tiin ka zum. Um khal um cuang lo i pianthar hlan ah cu duh duh tuah khal le a thiang thluh si mei, tuah mei ding pianthar hlan ah. Asinain pianthar hnu i tluksiat cu ṭih a nun dan zenah a tarlang si. Na thi ding. Minung tampi cu kan pianthar hnu cu ziangti kan um khal le a poi lo titu tla kan um. Kan pianthar hnu, kan piantharnak a va hlo lo si ko nain Nitin kan nunnak ah tuisun kan tetti khan tu khal in Khristian nun thianghlim kan neih thei ding a thupi tuk si. A bormahmi thlam sungah khan va kir nawn hlah a tinak si. A bormahmi thlan sungah cun tawh awknak, relsiat awknak, hmuh thiam lonak, nang na thiam, kei ka thiam, nang na fim, kei ka fim, an ta thutin tian an zuam awknak hmun va kir nawn hlah, thianghlim tein um aw. Himi Bawipa Jesuh Khrih a duhmi cu mizengpa hin Bawipa Jesuh Khrih Pathian zaangfahnak a theihfiang thei ding a duh a si. Ke 15, 16, 17 lamah khan a run simmi cu Bawipa Jesuh in Pathian kha ka Pa a ti. Ka Pa ti tikah an thin a heng tuk annih kha. An thin a heng tuk i annih an ruahmi cu Pathian cu keimah ih ta a si. Kanmah ih ta lawng si an ti. Cumi Jesuh Khrih ka Pa ti a vun ti tikah cun an thin a heng, an zun khau tuk. Bawipa Jesuh Khrih hin khai Judah miphun zianghman a thei lo tu mah lawnglawng a sikchiat ka thiam bik, ka fim bik, Jerusalem temple sungah ti a umtu pawl hmuahhmuah hnenah khan a sinak kha a phuang fiang duh a si. Jesuh Khrih a sinak a sim fiang duh. Cumi a run sim fiang tikah annih cu an tuar thei lo. A run sim fiang tikah khin ka Pa cu hna a ṭuan ringring, kei khal ka ṭuan ve a ṭul a ti. Bawipa Jesuh Khrih a hnuai ah. Cu si ruangah hin hitawk sungah hin kan Bible sungah malte in zirh duhmi cu ziang si tiah cun Judah miphun pawl seh, kanmah Laimi le zumtu pawl tampi dan i ṭemṭawnnak sung i umtu dan zia pawl i kan dam lo dan zia, a dam lo dan zia, dan sungah damnak a um lo dan zia hi in sim fiang. Khua an hmu thei lo. An ke awl an zeng. Hi hlan kum 10 hrawngah news pakhat i ka rak hmuhmi cu North Korea, UN lam ihsin North Korea khin mit khawm lo an rak tam tuk. An zaangfak tuk i sibawi an hi thla, an mit an va tuam hrawm sak i an dam. An dam tikah an tuahmi cu ziang si tiah cun sibawi hnenah lungawi thu sim loin anmah zo thawm an pehtlai aw thei lo, a khuhtu an president pa hnenah a zuk an va ti, kan lungawi ti thla an va zut in ṭap ciammam. A tidamtu sibawi hnenah lungawi thu sim loin khai anmah hremtu pa hnenah lungawi thu an va sim. Na ding i a tuahtu pa hnenah lungawi thu an va sim. An natnak ziang ruah kan na timi an thei lo. Tuisun ni tuisun ca Khristian kan nun kan zumnak ah hin American ram i kan feh dan, kawhhran kan feh dan tampi kan zoh tikah tla hin hi hlan 1950, 60 kan suah hlan i kawhhran feh dan lawng kha a dik bik ah kan ruat ringring lai. Nuntu khuasak dan a dik bik ah kan ruat ringring lai. Coka si nunu cu ngapih kio lo ca zarah kan ruat lai. Cuti dan sung kan hlan i kan theih bik kan dan lawng kan um te kawhhran khalah in kan dam ngaingai thei lo tuisun caan ah. Khua khal kan hmu tlang thei nawn lo. Cumi pawl i dinhmun tawk sungah tuisun ni tuisun caan ah hin cui sungah um tuk nawn lo ding kan si thu kha malte thazaang kan lak khawm ding ka duh. Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak lawng hin thinlung taksa thlarau ah damnak taktak kan ngah thei ti hi hitawkah a langin in sim fiang ṭhan. A hnuailam kan zoh tikah va sual nawn hlah a timi a duhsan cu Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak ziang siar loin va um pang hlah aw. Ziang siar loin va um pang hlah zaangfahnak hi. Laimi kan lungput i caan tampi ah a lak i kan ngahmi cu zianghman ah kan siar lo. Har zet i kan ngahmi lawng hi man khungpi kan pekmi hi man nei ah kan ruat. Bawipa Jesuh Khrih in zaangfah ruang i in rundamnak hi zianghman ah kan siar nawn lo. Cumi cu tawk sungah hin Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak kha ziang siar loin um pang hram hlah u tiin zumtu pawl in forhfial. Sabbath ni ulh kha a thupi lo a si lo, kan ret ko ding, kan rel duh nawn lo ding. Cui Sabbath ni ulhnak in Bawipa Jesuh Khrih khan a va feh, cumi hnak i a feh phah, ṭul le poimawh zet a timi cu damlo, zonzai, rethei, tuamhlawm. Bawipa Jesuh Khrih hnaṭuan tum bik si. Damlo, zonzai, rethei ṭuan cu mission hnaṭuan a ti lo tu tla tampi kan um, Pathian hnaṭuan si lo tu tiah pom tu tla tampi kan um. Kha cu community a cuai khai kan rak ti. Bawipa Jesuh Khrih cun khawm zawh ding i puai hmang ding a feh lai khalah a kiangkap i damlo thlamte sungah hmuh tikah a tuar, a cawl. Pathian sinak kan theih fiang zet ding i tawk sungah in duh. Cumi a duhnak ruah Bawipa Jesuh ka Pa ti a tinak si. Tuisun ni tuisun caan ah hin kan ruah zetmi cu American ram ka thlennak kum 20 a luan cuahco thlang ka thlen tikah kan upa le pathum hrawng ra le thla an camsak i nufa le Kawlram an rak um i lungleng tuk i ziang a thla kan lo camsak ding ti a rang bik i Kawlram ka tlun sal theinak dingah thla an camsak ka ti. A hni ciamam pa ṭa pa thlacam tuk. Kawlram i democracy voi 30 khal ngah seh, kei cu ka tlung zik lo i ti. Thla i cam hlan ah. Cun kan upa in a suah zong ah a simmi cu tawk i rak um tawk zet si. Maryland ummi si. American dan hi a ti. Kan theih deuhdeuh len Kawlram i tlun kan paih lo deuhdeuh a ti. A nuam deuhdeuh, kan thlen pek cio cu nangmah vek kan si thluh ko i ti. Malaysia ra pawl tla cu tam sawn, Malaysia ra pawl cu American cu khuate tuk an ti, ziah khuate nan tinak ti. Aya, KLCC vek innsangpi pakhat hman a um lo Indiana tla cu an ti. A ti tu tam tuk ka thei. Theih lo ahcun kan duh duh in kan tlok pang ṭheu. Cumi kan si ding cu a phang tuk, Pathian i sinak kan theih fiang ding in duhsak bikmi si. Cui Pathian sinak theih fiang deuhdeuh hnu tikah cun a thawtnak kan thei, Pathian i thawtnak. In zaangfahnak kan theih fiang. Zumtu tampin Pathian sinak hi kan theih fiang lo tikah hin kan dawdui caan kan hman tak kan um caan tla hi a um ṭheu. U le nau le nu, kan kawhhran, kan innsang, kan bulpak nun ah hin na, mitcaw, kebai, zeng um kan duh maw? Zohman kan duh lo ding. Kan duh bikmi cu damnak kan duh. Cui kan dam theinak taktak cu kawhhran a damnak, innsang a damnak, zumtu kan nun a damnak cu kanmah i lam zuam le ṭhatnak sawn si loin Jesuh Khrih zaangfahnak liauliau ruangah a si. Dun le dan ka thlun, cutin ka rak tuah, khatin ka um ti kan ti rero hnakin mizengpa khal amah i a rak zuam lo na a zuammi lengah khatlam zawng ihsin a damnak taktak cu Jesuh Khrih a si. Kan damnak taktak Jesuh Khrih a si. Thlam sungah khum a nawn loin a tlan vurvo, a ihphah a zuar i a feh. Lungawi thu a sim. Jesuh Khrih a theih fiang hnu tikah, Pathian theih fiang hnu tikah cui sinak cu a aupi vivo si. Kan zate in thinlung, taksa, thlarau kan dam theinak dingah Pathian thu thar thluasuah in peksak hram seh. Ka lungawi. Hello, nan zate nan dam cio maw? Falam Christian Church of Indianapolis min in cibai kan lo buk. Tuihni tiang kawhhran rawngbawlnak ah thazaang in rak peknak parah lungawinak tampi kan nei. Himi Falam Christian Church of Indianapolis YouTube channel tla subscribe-nak thawn thazaang in rak pek dingah kan lo sawm. Culawng men hman si loin Sunday tinte service live i kan rak zoh theinak dingah Falam Christian Church of Indianapolis Facebook page tla in rak thlun dingah kan lo sawm a si. Nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Pathian in thluasuah lo pek seh.